Bonjour, bienvenue à la cuisine de ma mère. Azordi, li vinn fer mwa aprann samousa e mwa, mo pou montre zot kouma fer samousa osi. Pou koumanse, nou ena trwa bol lafarinn, nou pou fer lapat pou samousa. Nek azout delo tigit tigit, apre nou pou travay avek sa lapat la. Lapat inn pre, aster nou les li asize, les li poze pou 30 minit e met enn torson lor zot bol, koumsa lapat la pa pou sek. Azordi pou mo kari pou met dan samousa, mo pe servi pomdeter e enn karot. Pou mo pomdeter, mo pe koup sa mins avan e apre nou pou fer li kouma bann ti cubes. Koumsa li pou kwi pli vit. E osi, dan zot samousa, zot pa neseser azout pomdeter ouswa karot. Zot kapav met poul, pwason, ninport sa ki zot anvi. E pou karot osi, mem zafer, fer li an ti cubes. Pomdeter e karot inn fini koupe, nou'nn lav li, e aster mo pou met li pou kwi. Aster mo pran mo lapat, mo nek fer li an ti boul. Pran zot ti boul, pa bliye met lafarinn kot zot plas kot zot pou travay, e pran zot belna, e nek belo li. Koumadir zot anvi fer enn tipti pouri. Aster, kan pomdeter e karot fini kwi, mo met masala, disel, safran e sink zepis. E aster nek melanz li, mo'nn azout enn tigit delo pou li pa tase lor sa pot la. E zot kapav azout persi ouswa kotomili osi si zot le. E enn tigit zwayon ou lay osi. Ninport sa ki zot anvi. An sink, met delwil lor enn avan. Met bien zot delwil. E apre, pran enn lot, nek met sa zis lao e fer lamem soz. Aster nek pez tou ansam e nou pou belo li. Met lafarinn de kote e apre nou pou belo li. Lor zot tawa, nek azout sa lapat la. Nou pou kwi li enn tigit. Koup li lamwatie e omilie. Se sa zot layers. Tir li enn par enn Li ankor so, so fer atansion. Pran enn tigit lafarinn e inpe delo e nou pou fer enn lakol pou nou samousa. Nou koumanse avek enn tigit pomdeter e karot. E apre fer triyang. E apre, si zot trouve manke, nek met enn tigit. Ouh, pa boukou. E replie li. E aster, nou pran nou lakol. Pa tro boukou. E nek kol li. E zot anvi fer mwins trou ki posib. Sinon, enn lot fason sa ki zot kapav fer, se flip sa lao, e apre, refer zot triyang isi, ouver sa, met zot kari, pa tro boukou, sa ki tonbe, tonbe. Ok, e apre, rapel zot pwin, fer li kouma enn triyang, enn lot triyang, e aster, met zot lakol, pa tro boukou, e ferm li. E vwala. E met zot samousa dan zot karay, dan delwil so. Mo nani montre mo mama, mo mama montre mwa zordi. So, ti a bon zot aprann kiksoz avek sa video la, ki zot fer samousa. Mo'nn frir samousa, sa koumsamem li paret. E si zot pa anvi frir aster la, zot kapav les sa dan freezer e zot kapav manze apre. E, again, mersi zot get mo video, pa bliye subscribe e kontan mo video osi. Mersi, bye bye!